Tirindinde sikkande be ga yere. سائل يقول: نحن نعيش في فرنسا، قد نرى شخصا له أخ شقيق مريض يقاطعه فلا يزوره مطلقا، لا في بيته ولا في المستشفى. ثم إذا توفي هذا الأخ المريض يقطع تذكرة الطائرة ضمن مجموعة كبيرة من أفراد الأسرة والأصدقاء بأثمان غالية جدا لمرافقة جثمانه إلى بلده في أفريقيا ليتم فيه دفنه. فماذا ترون في هذه المعاملة المتناقضة؟ Tirindinde be ga ra kamantiye, a to ga France, a to yi walla shaqiqanin pille, axidi be di filli ga saxe fabe. Ke wotuntene, i da wari yaxe, ke wotuntene, ke be sellante ngeni, ani da na xankutu, an te tella kuɲi a kampe, an da hari entre hôpital, an te tella kuɲi hôpital. Xa ke axi wotunte gana kara kota be, an na wara na biyen kutu. Nan kafi groupe xore fambe ke noxon do men jango i na biyun kutu. Biyu kube di jonkon cerante, parce que a ra tombé période be biyen ga serene, i na biyun kutu nanti i wotelle koro ke, ke be ga kara axi ke koro, i wotelle a tunci Afrique i ga tella bulu i dabe. A ti xatam, a to da man na xawari ke golɲalle maxu be contradiction ga noxo. An ga ximpaya ma selle, an te safana da, an te tella ko, an te fofo da bare. A bade nga dara na na bure nge be nga na dépenser. Wala mu islam a xunda man na xa ko ke kun. Aljawab, wana jaabinde be go ma xere kenniya. لكل مسلم حقوق على أخيه المسلم، منها ما هو واجب عيني، ومنها ما هو واجب كفائي، ومنها ما هو مستحب، وهي كثيرة، منها ما ورد في هذا الحديث الذي رواه مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم ست. قيل: ما هن يا رسول الله؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. وقال شراح الحديث: رد السلام واجب. وهكذا. Wonati muslime su ga yi, muslime su ga yi, haqqe yan danga an punu muslimon kamma. I ɲa maren tinto, i ma ɲa maren tinto, haqqe yan danga ni i kamma. Haqqu ku inta bana moxo, a yogo na wajib ayni. Wajib ayni manne, ken fard ayni bi mana ken ni a ga da sere su xere xere a na dabaranda. Fo xayno na to wajibi kifa'i. Wajibi kifa'i bi mana a da jama ke su a xere xere, xa sara bane ga na dabari, a wajiban na xun xanu bakka kuttun kamma xa bana da baraji ŋutu. A yogo na mustahabu i da xanan danga na dabari. Ku haqqu ku ŋa i gabo ɲaani. Xa wara ye, ku be ni gari fare ŋa di se ɲogo yi ko, wara ye ku ŋutu xo misale. A ri fare ŋa di se hadise ke Muslima nda hadise ke bagandi, nanti da hadise ke wuta Abi Hurayra maxa. Abu Hurayra ta Allah faren ti muslimen ŋa ke ŋa ni ke be funu muslimen kamma fini tumiyan. I ti Allah fare ni kumpini tumin manne Allah fare. A ta nda ga na gamu kille ŋa na kuɲi. A ga na n xiri, yigande li a ɲimi, an na lige. A ga na nuxudun xullahu muraŋa, fi maxa kora famu ni gan xaw bakiti kille ba da muraŋa ni nuxudun xullahu, an na kineki. A ga na tirigiso, a ta alhamdulillah, an xa na a laxaran kutu. An da di yarhamkallah, Allah ga na nema. A ga na woti, ay hôpital ŋa yi kan ŋa na daga kuɲi. A ga na kara, wana baden bot, wana daga bulu. Hadis de ke sharhandano, i ti, raddu salam wajibun. Sere ŋa nan kuɲi, an na kuɲi de ke illandi, wajibi ɲan. A ga na ɲa sara bane ya ga na ɲa wacca, ken bira ɲa wajibi ayni, wajibi ɲan an na illandi. A ga na ɲa jama ɲa gani, a ɲa wajibi kifa'i, bi mana sara bane ga na kite jama ken, xa ga na kuɲi de ɲillandi, a da jama ke su baga junubun taxiya, xa ga nta ko a baraje na sara bane ke be ga ɲimi, a baraje na ke ɲa daŋa. Kundu ɲa na xadi nan daga wotunte, nan daga kuɲi, sere ŋa ma selle a gi kaɲa walla ga hôpital ɲa, walla a kara wanda ga da a bade mbatten. Walla nuxudun xullahu ndiga me i ga na muru jamancu kafumante, ku be no ga di ko kundu a susunu wajibu kifa'i ɲa. Nan daga wotunten kuɲi, wajibu kifa'i ɲan. Nan daga da bade mbatten ŋa, a samba xa nan daga bulu, wajibu kifa'i ɲan. Na nuxudun xullahun kine salla ga na muru jama, wajibu kifa'i ɲan. Sara bane ga na dabari, a da baraje ŋutu xa da junubun xanu, dabarandi malaku ke junuba da xanu bakka kuttun kamma. Amma i ga nan xiri gande, i ti sella ga na ɲi walima ɲagen. Walima na man xo yoxu. I da walima ɲa kini da xa xiri na ti xa na li. Jamhur ga da kebe ko tuwano mpo ga be nga sembe karabe ti wajibi ɲa na an na ɲumi, an na li ɲumi. An na maxa bante. Ganta ga na ɲi, lojuru ga ŋa sharia lojuru, lojuru be ga n patandere, xo masala an cuminten wala fumbe ga xo ken moxo. An do yarun cun xasun cumen tambontu gande ɲana me. Sarante tana an nan cumen ko dalla i banten. Wa in kanat li ghayr walima, sella ga ma ɲa ken tana, a dan xirata nan tan na lige, a ma ɲa yoxu walima, fa hiya mustahabba, i ti ken bire xa nan dang, fo sire nan na ɲumi. An ga ma ɲumi junubun tanga, xa na ɲumi ken ɲa sire, amma ga na ɲa walima, yoxu ɲa xibare ga nan xira an ga ma daga junubu ɲana ma dama lojuru ga tanga. Binana ala ma taqaddama, aqul, na jogu kebe kama, o ga da kebe ko kundu a ca. Tuwano nga da fumbe ka do hadise kebe geri kundu. Na jogu ken kama nga tini, la yajuzu li muslim an yuqati'a akhahu al muslim fawqa thalath. An ta tele muslime da nanga xa na laxara kudu fumbe ga dangini bito sikki. Li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam al marwi an Abi Ayyub al Ansari. Hadise ke Abi Ayyub al Ansari, an da hadise ke wuta Allah fare maxa nanti Allah fare nti nemando muroga danga. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال. A ta nta tele muslime da ŋa nan punu muslime, an na laxaran kutu, an ga nta kuɲini, fofo nta ndana, xa nta kuɲini, fumbe ga dangini bito sikki wala ga dangini wuru sikki. يلتقيان, xa filli xa na gamu kille, فيعرض هذا ويعرض هذا. Keni i kankan baran koy ke, keni i kankan baran koy ke. Banen ti kapalle man payne, sa fa meran na kuɲi. وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. A ti xa i fo sirini kebe a ya ga di kapalle mancawa na, nan caga kuɲini fo sirini na kenya, a ɲa na fo sirini, a ɲa n pasan kapalle maki. Idan, o na haqilan to ke hadise kundu, Bukhari an da hadise ke bagandi a do Muslim. أما تركه عيادته في مرضه, amma a ga ma selle na ŋa sete la kuɲi, فإن لم يعده غيره, sele ga na i sartana ma daga kuɲi. Sere su ma daga kuɲi, an tara hôpital sere ma daga kuɲi. Walla i ka wa sak sere ma daga kuɲi. فهو آثم, idan a ga junubin te, parce que bere junubun na su su a kama, لأنه فرض كفاية, parce que fardu kifaya ɲan. إن لم يقم به أحد أثم الجميع. Sara bane ga ma dabara su su junubun kita. Mais sara bane ga na dabara ke bere junubun kono baka kutun kamma. Amma fumbe ga xo, a xa xo kara haro ga na ti junubun tanga, an ga xinnan ci hambala na ŋa sete la ko kendo, a do hadamare ma xo nta tele dome, a do musulma ŋa de finne be muro katme inta tele dome. Sele ga na i xa kun soro ŋa na daga kuɲi, فهي مستحبة عليه, mustahab fo sirini kembere an nan daga kuɲi, a fo sirini ke sara xo na kenya, hadamare ma xo na ke musulma xo na kenya. Mais xa madama soro ŋa daga kuɲi, an ga ma daga kembere wotina junubu kentan. Anta junubi nan tanta toxono xa ganta kun wotina fo sire a do fumbe gan pas fo sire ŋa. Walla fo sire ndo fumbe junubu gan tan danganai. Anda fo sire ɲa toxo kebe junubu gan tan danganai anda ke ɲawtu. أما مرافقة جثمانه, amma na ndaga do kor ke bata na ndaga tunci i debe. Na do na burenga ben dépenser a gani, o ga da kebe ko, a gani na avion billet kutu. Na burenga ben dépenser, ففي ذلك رياء. Ke kundu, du ko inta xuɲane. Du ko inta xuɲana noxo. وإلا فكيف تقاطع أخاك المريض فلا تشفق عليه. Kenga fa ko ngindanga, même mo xona ngaxi, anda ga saxi fabe, anna laxaran kutu, anta safana danga. Anta finnene, ولا تزور, anta tella kuɲi, ولا تعين على نفقات العلاج. Jarande mperengene kebe, amma da man kitte kappa maxa abadan. Anta kuɲi, anta tella fa ngati nan patem moxo, anta yinnene. Annari abade ngana kiɲe, ثم تنفق أموالا طائلة في جنازته. Abade ngana ri, anna nabure ngabe gabe ngana a dépense, ma soro ngata ke nabure gabo. إن لم يكن قصدك إراء الناس. Serenta ke ɲana gamanya an ŋanne ngani nan tan na koy soronga, anna du koy soro. Anna du koy soro. A kata ɲana ken bane. فهذا العمل باطل, ke golle ba nga dabar kunu, golle bononte ɲan. لا يترتب عليه أي ثواب عند الله. Musonto jogena kamma Allah no ko la يجازى عليه, Allah ntan tugana tay. لأن الله لا يقبل عمل العبد. Allah nta komen golle lagala إلا إذا كان خالصا لوجهه. Ganta gana ɲangar khalisinda Allah danga netana ganta ma wosiyon tama du koy taxun tama fotana tama واتبع فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ana ɲa xadanga golle ke ɲana entre kille kille be Allah fara gar golle ke bogutu na gar dabar moxo be an xada dabar kundu. Kembirana baraja na kata ɲana da. Xa ganta ko yimme o ga fini ku wala moxo an ga xinna sahambala. Anta tali sigay, anta sare xayne, anta téléphone, anta fofo fofo ntantara. A ga na kara na daga biyen kutu, nga tali nga xinde o kare, nga tali abul kuru soro nangari kare nanta ɲa danali. Kadu fulana di ya xinnali. Ke xana manda digamme. Sere su ti nan tamba ke deberi fofo gama ɲa rek na du koy soro. Du koy nta xande ke ɲa deberi. Riya faren da ko nanti i ga kanda fumbe yi wumboto na di kara falle ken na du koy nta xuɲa. Du koy nta xuɲa na shirkul asghar fil kaptugu ne ɲani. C'est vrai qu'an tamba ke islam a xo ga ti na an gollen ci su bono, xa ga ro golle su no xo ken golle ken bono tengene, muson tandangene, barajen tandangene. Na bure ke be an ga da dépasse an ga ke tuncindanga, a daga haba an mansura ay xo fanke, an ga ro woyi do fanke nga tagana. Fofon tandangene, barajen tandangene, soron xana kutanga soro be ne ganda na xanto a ga ɲi birene. Allahu a'la wa a'lam.